Чӑваш чӗлхи кунне халалласа ҫулсерен пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырас йӑла ҫирӗпленнӗ темелле. Кӑҫал хӑйсене тӗрӗслес шухӑшлисем Шупашкарти тӑватӑ лапама ҫитме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетне, Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Чӑваш наци вулавӑшне тата Чӑваш патшалӑх вӗренӳ институтне. Ҫавӑн пекех вӗсем вӗренӳ учрежденийӗсенче те ҫырма пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне аякри ентешӗмӗрсем куҫӑмсӑр майпа диктант ҫырса хӑйсен ӗҫӗсене ярса пачӗҫ. Вӗренӳ институчӗн 180 ҫын вырнаҫтарма пултаракан аудитори пӗр самантрах тулса ларчӗ. Кашнинех бланк пачӗҫ, унта ята, хушамата е хушма ята ҫырса пӗлтермелле. Шпаргалкӑсем эп пӗрре те хатӗрлемен. Хамӑн пӗлӗве шпаргалкӑсемсӗрех тӗрӗслеме шутларӑм. Ҫак акцине эпӗ тӑваттӑмӗш класранпа хутшӑнатӑп. Хамӑн пӗлӗве, хам мӗн пӗлнине тӗрӗслеме, орфографи енчен йӑнӑш, мӗнле йӑнӑшсем пулаҫҫӗ, ҫавсене тӗрӗслеме хутшӑнатӑп. Витӗр ӑслӑ, тавҫӑруллӑ ҫын пулнӑ. Иван Яковлева пӗлнӗ ҫынсем вӑл темпе те интересленнинчен, тӗрлӗ ӗҫ тума пултарнинчен тӗлӗннӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗн кӑҫал сӑн-сӑпатне мана тума йышӑннӑ. Уншӑн питӗ эпӗ савӑнтӑм. Паян эпир пӗтӗм чӑваш диктантне Иван Яковлевич Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр, вӗрентекен тата ӑс паракан ҫулталӑкне, чӑваш чӗлхи кунне халалласа ҫыратпӑр. Текст авторне суйлама ҫӑмӑлах пулман. Ку енӗпе ятарлӑ конкурс ирттернӗ. Конкурса пӗтӗмпе ал виҫӗ ӗҫ ярса панӑччӗ. Ал виҫӗ ӗҫрен ҫак Юхма Мишши ҫырнӑ хайлавран пӗр сыпӑкне суйласа илтӗмӗр. Текст ҫав тери йывӑрах мар, хӑрамалла мар. Унта паллах, орфографипе, пунктуаципе йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Юхма Мишшин «Ҫутлӑх паттӑрӗ» хайлавӗ тӑрӑх хатӗрленӗ текстра пайӑр япала ячӗсем те йышлӑ пулчӗҫ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2013-мӗш ҫултанпа иртет. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ унта кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Тӗрӗссипе каласан, эп ятарласа хатӗрленмен те, орфографи правилисене те ытлашши тепӗр хут пӑхса тухаймарӑм. Ҫапах та Ӑнӑҫлӑ ҫыртӑм тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Йышӑнсамӑр. Тавтапуҫ диктанта хутшӑннӑшӑн пилӗк паллӑ пулатех тесе шанатпӑр. Кам унта хутшӑнать, вӗсене пурне чайми сертификатсем параҫҫӗ. Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ кунпа кӑна вӗҫленмест. Чи яваплӑ ӗҫ пуҫланать бланксене тӗрӗслекен комиссин. Вӗсем кашни ӗҫе тимлӗ тишкереҫҫӗ, йӑнӑшсене кура паллӑсем лартаҫҫӗ. Пиллӗк илекенсене Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн сайтӗнче кӑларма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков.